Malam ini kita begadang untuk pergantian iMac Slim 20 inch 2015. Ini dia barangnya. Tuh. Jadi bawaannya harusnya harddisk Mac ya. Ini sayang sekali sedikit 1 TB. Akhirnya lemot banget untuk di partisi Windows. Hasilnya lemot banget. Jadi akhirnya kita bongkar LCD-nya. Tuh. Kita bongkar, kita mau ganti SSD. Upgrade HDD to SSD 512 biar speednya kenceng. Dan ini dia LCD-nya aman, terkendali, tak ada tak ada kecelakaan. Biasanya pembongkaran ini sangat sulit dilakukan dikarenakan dia lemnya rekat sekali. Tuh, lemnya rekat sekali sehingga harus hati-hati pembongkarannya, jangan sampai slip yang mengakibatkan LCD pecah. Karena LCD-nya lumayan mahal, harganya 4 juta loen, luar biasa. Jadi kita hati-hati. Alhamdulillah selamat. Kita tunggu lagi menunggu SSD-nya nih. Terima kasih teman-teman yang sudah menonton video ini.